What's up, guys? Happy New Year and welcome back to another Bull Sniper gameplay video. This time you join me on a Milsim in the south of Spain. My squad and I have two main missions. The first one is to take this esplanade and hold it for 40 minutes. My idea is to use the cover of those trees to set my ambush. Tenemos dos puertas, PF1 y PF2. Tenemos dos puertas aquí. Today is my first time using my new Silverback Airsoft TAC-41 with the sniper mechanics was piston inside, and I have to say that I'm really impressed with the accuracy and range. I don't know how, but enemies have already taken the esplanade. I will have to hunt them from distance. He matado uno, el del árbol, Friendly troops will try to flank them. Está muerto. ¿Está muerto? Está muerto, el que tú le estabas disparando está muerto. Médico, lo están flanqueando. ¿Cómo lo están flanqueando? No, nos están flanqueando la gente. Sí, hay que bajar, Julio, hay que bajar eso. Ven para acá. Que tienes una tiro aquí. Corre, ven. Venga, un momento. Vamos, venga. Se cuelan todos para allá. Tienes uno allí tumbado en el suelo, ¿vale? Un poquito más arriba. ¿Dónde? Voy hasta el árbol seco, voy al árbol seco este, ¿vale? Venga, voy, 1, 2, 3. Vale, Franco caído, ¿eh? An enemy sniper got me. Let's call the medic. ¡Muerto! ¡Médico! Yo. Ya. Venga, corre, vete. Sniper muerto. Compi, nos vienen por aquí, por la izquierda. Este lugar es súper visible, nada, que se va solo para allá. Voy a meterme en el arroyillo ese. Y voy a avanzar. Como la trincherilla esa que hay en árbol, ¿no? Sí. Intenta meterte un poco más hacia adelante a la derecha.
Prefiero que se lo dejes a Hermes y a Jesús. Irra, ¿te quedas aquí? Controla la zona, ¿vale? ¿Se puede intentar pasar, Víctor? ¿Sí? ¡Juega! Están allí, tío, se quedan tan replegados. Está flipando, ¿verdad? Claro, si yo no sé que está ahí. Irra, venga, vaca. Con un ternerillo, ¿sabes? Quédate ahí. Hazme caso. ¿Ves la vaca con el ternerillo? Yo aquí no veo nada y me lo veo. Difícil, estoy viendo que está aquí al lado. Aprovechemos la cobertura de las vacas. Se ha quedado, mira. Es que hablamos el mismo idioma. We did it. The Esplanade is ours. Now, let's go for our second mission. Eliminate the enemy commander. In our way to the commander's tent, we found a friendly squad, and they decided to join us in our task. Before starting the offensive, we decided to use my scope to take a look and see what's going on in the surroundings. Voy al tronco muerto y aviso. We have received information by radio that a huge platoon of enemies are leaving the base. So now should be the perfect moment to attack. But what we didn't know is that their way to their mission is our current position. Estoy viendo por lo menos más de, no sé, más de 15 tíos yendo para la Casa Blanca. Corrijo, por lo menos 25 tíos para la Casa Blanca, para donde va Esther. They have spotted one of my teammates. There's no way out. I missed, and they are very close. I have to use my MK23. Whoa, that PB hit the tree next to me, and then my gun. They are shooting randomly in my direction, but they are not able to spot me. Que estaba ahí por todos lados, yo no sabía para dónde mirar, tío. No se te veía nada, tío. They finally got me. Mission failed. Time to go back to the respawn, eat something, and prepare for the night. Ya.
que nos tira el tinglado, pero tira el tinglado, ¿eh?